Sslam d lxir fell-awen a leḥbab. Nnan-i yeɛba Yusef, ssneɣ d ssid n ṣṣeḥra. Ma d ay yella d lɛaref, ad nemyeksab i tuṣṣra, ma ikcem-it leǧhel yexref, ad nemceṭṭab iqerra. Wagi d yiwen usefru yettwassen, newwi-t-id yerkan asmi mjeddalen isefra Yusef Uqasi akked Mɛemmer Aḥesnaw di tejmaɛt n At Yanni di lqern-nni wis 17. Ihi ass-agi ad d-nawi ameslay, u ad d-nawi tamedyazt i yura Mɛemmer Aḥesnaw, amedyaz ameqqran i d-fkan lɛerc Iḥesnawen. Imi Mɛemmer Aḥesnaw yettwassen s ṣṣenf n tmedyazt-agi, ula dɣa yexdem un dialogue gar-as akk d ccetwa. Yeɛni yexdem un dialogue am akken gar umedyaz akk d ccetwa. Yebda-d umedyaz awal, yenṭeq, yenna-yas i ccetwa: Ccetwa ur nesɛi leɛqel, attan tebda-d si tura. Heggaɣ tamɛict d uzeqqur, ɛeggneɣ i medden tama. Ccetwa ur nesɛi leɛqel, atta tebda-d si tura. Heggaɣ tamɛict d uzeqqur, ɛeggneɣ i medden tama. Tenna ccetwa i umedyaz: Nekk ad k-d-ɣeḍleɣ adfel, ara k-iregglen taggurt. Lmal-ik ar d ak-t-nɣeɣ, ad teɛyu txeddem tefrut. Nekk ad k-d-ɣeḍleɣ adfel, ad k-regleɣ irkel taggurt, lmal-ik ar d ak-t-nɣeɣ, ad teɛyu txeddem tefrut. Yerra-yas umedyaz: Ad am-rewleɣ s aɣenjur, anida tecreq tafukt. Adfel-im ad ay-d-iɣli, ad am-tessebleɛ tmurt. Terfa ccetwa terra-yas: I baba-k teǧǧiḍ yuḍen, yal ass fell-as d anezgum. Yemma-k la tmegger mejjir, ha-tt testiqqad ɣer lkanun. Yerra-yas umedyaz i ccetwa, yenna-yas: Ad ruḥeɣ ɣer Lezzayer, tamurt n sser yettudum. Ad nekcem killan d annar, adrim ad nɛebbi userdun. Ad d-naǧǧ aksum f ugezzar, i wid yuḍnen ad ḥlun. Terra-yas-d ccetwa: S yimɣan yecbeḥ lbar, tiɣezza yeddren leqrun. Amdan awi-d kan ad yedder, itettu-k ay d-iḍerrun. Amdan awi-d kan ad yedder, itettu-k ay d-iḍerrun. Ar taggara yerra-yas umedyaz, yenna-yas: Mi d yebrir ad nembiwel, iṭij ibda-d ɣef leqrun. Anebdu ad t-id-nezger, acu umi izmer umeɣbun? Anda kem-jerrbeɣ texliḍ, f lehdem i tebniḍ lsas. D kemm telt cchur telliḍ, tezgiḍ fell-i d axemmas. Anda kem-jerrbeɣ texliḍ, f lehdem i tebniḍ lsas. Kemm telt cchur ay telliḍ, tezgiḍ fell-i d axemmas. D wagi i d amdan, akka. Yeɛni, ccetwa tenna-yas-d ayen i ilaq ad s-t-id-tini, meɛni amdan itettu dakken, itettu kra d-iḍerrun. Xaṭer lemmer mačči d ccetwa, ahat ur ttilin ara lefṣul nniḍen. Yal lfeṣl yesɛa azal-is, yesɛa lqima-s. Xaṭer ma ulac aman, ur tesɛiḍ ara yilin, ur tettili tudert, ama iɣersiwen, ama yemdanen. Tura, ahat yiwwas ad nuɣal akk, ad nefser akk cwiya tamedyazt-agi taqdimt, meɛna, ncallah ad ilin imusnawen i ara ɣ-d-ifessren ugar, ad d-fken tamusni-nsen ɣef tmedyazt-agi taqdimt, xaṭer teččur d lmeɛna. Meɛni d yiwet n tamawt kan i bɣiɣ ad tt-id-greɣ uqbel ad fakeɣ aḥric-agi, d akken aṭas n imeslayen i d-iddan s tutlayt n taɛrabt, axaṭer di lawan-nni nenna-d meḥsub d imdanen yeɣran akka awal n taɛrabt, d igad yeɣran awal, yeɛni Leqran, meḥsub mi ara ttarun, ttarun ugar, ttseddawen-d aṭas n wawalen s taɛrabt. Dɣa nekkni, di sya ɣer da, ma yili wawal akka, nufa-yas-d, meḥsub, ad t-id-nini s teqbaylit, yella wanda s-nettjeddil, lameɛna nettaǧǧa lmeɛna-nni akken tella. Tura ma nuɣal-d kan akka ɣer deffir, yella wanda i d-yura Mɛemmer Aḥesnaw, mi s-d-tenna ccetwa meḥsub i umedyaz, tenna-yas: "Iwumi k-heggaɣ yesser, iččan i tɣezza akk leqrun, ad k-issemɣureḍ am memdar, tesseglaf din am meqjun." Nekkini ɛerḍeɣ ad ǧǧeɣ lmeɛna akken tella, meḥsub bɣiɣ ad ṭṭfeɣ kan akka deg wayen yettxemmim ahat umedyaz, deg wayen i d-yenna. Dɣa beddleɣ-as, nniɣ-as: "S yemɣan yecbeḥ lbar, tiɣezza yeddren leqrun, amdan awi-d kan ad yedder, itettu-k ad d-iḍerrun." Meḥsub ǧǧiɣ lmeɛna-nni usefru n Mɛemmer Aḥesnaw, axaṭer ur tezmireḍ ara ad d-tefkeḍ i yiwen tamsirt ur ifhim ara neɣ ur ifehhem ara. Axaṭer mačči d lɛib ma s ireggel nbeddel awal s wayeḍ, meɛni ad neqqim kan deg usefru n umedyaz-nni. Yella, akken qqaren, yelha yiwen ad yessiweḍ lmeɛna umeslay akken tella, meɛni ma yella umeslay nniḍen yewwi-d yiwet lmeɛna, icebba-yi Rebbi, d ayen ara inefɛen taqbaylit-nneɣ. Wagi d ayen kan, d tamawt kan akkagi i d-greɣ ɣer taggara. Ad nuɣal akk s ttfaṣil yiwwas, ncallah, ɣer wayagi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, ad tḥadret iman-nwen.